Lahtır kurvat. Вот. Ал. Кет, кет. Опа. Бұлда баласы кене? Жоқ, орта. Баласы емес. Средний. Орташа есептеледі? Средний болу. Ал. Кен, маған беріңіз? Енді бұған не дейміз енді? Папа пришлет. Кел, балығым, кел. Давай. Жібірейге? Давай. Әріңіз келем деп өт ана. О, келе жатыр. Солар көзі? Солар сияқты. Солар сияқты. Бибахан, Құран ТВ, қош келдіңдер. Ал, ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Қой оғасыңдар ба? Ассалам алейкум. Ел сау, Бибат. Ал, кел. Ал, ассалам. Келдер, балық қарасы. Сау, я. Сабау жақтан балыға оладық қой? Ана бас жағында жүрсің ба? Иә, бүгін сәл жел екен. Кеше кешке жақын тағын болар, қазір көреміз тағымыз. Сәл жел бар екен, байқатпа. Қалпағымызды жел ұшырып кетеді екен. Сол үшін шешіп қойып отырмыз. Мына кісілер резинамен тағып алды. Біраз жібердің бі сен? Иә. Қанша керек? 6 метрге. Мен бұған келіп жатып, асты тиіп қалады. Жоқ. Машинаға атты, нүйрем қағады. Жоқ, жоқ, тимейді. Терең. Талай тексер. Қара, қарпақ. Бір әрсі әлінде өте. Еке бір-бірді әлінде қалды бар. Не әзі бөйік, біз балығы. Қатер қалай екен енді аға? Жақсы кетіме деген бірі. Ана, көлікте отырған бір бөлек, нарында отырған бір бөлек өлді. Еңіз айттым көмес аған, ана. Марал, марал деген дәу бастамын. Ана, орта шенінде екеуін шатасып қалды ма? Шатасып қалды. Жібер дейсі ма? Ал. Дәу бастадым бөдем бақ, не алсам? Балып білекті отырып. Тағы жіберейін ба? Қандым. Біз айналдырып отырамыз ба? Лёха екеміз. Қармағымыз шиеленісіп, оңында балықшыларда болады, кәлі тұрсыздап екеуін әзіратып. Әне өсті-өсті бенді әлбір балықшы жаңадан бастаушылар үйренеді ғой әне әлбір. Иә.
Мұрға жүйден қалды, екі бірігіне. Ла, байладық қай. Еш қан бар. Бұра жөнде дегенде, ал. Қайтар жөнде. Қайтар жөнде. Все. Әрең босатып, мұнан енді. Қайдалы? Қайдалы дүйісті. Әне, маралы қалат бәрі. Жоғы. Астай бәлесі. Жоғы. Все. Қазы мен жылы қарма құлақты бұлымын. Оо, жібере бер, жай мен барған қатыр. Кете өсім алғырас? Да, жібере бер, жібере бер. Қатыр кет барадыр ол. Бұдан сен үш балар. Бұйырға қашпас, дейді. Қай кезде ұжа адамдар келе басайды бұл жүрге енді? Ол қақ кісі. Қазір апрел бұл. Майда уже, да? Да, середина мая, наверное. Тебе надо читать? Я бед на жиротом, но ты бы горд надо. Что такое? Ой, скалал, как ты там, кто? Бедно, казалов, блядь. Артурлы. Он метр, без метр, иш метр. Шалал, блядь, как ты. Абайдарс. Аха, тазалау керек. Еліңіз, брат, қау отырға жоқ па? Қау отырға жоқ па? Сөйтінен елетный погода болып тұра ғой. Маған да қапты өтір. Онда басқа жерге барамыз сабер. Басқа жерге? Иә. Вечерім чуть-чуть. Жел тынысын, түсін. Кешінек қабат шығар. Мұнады. Ал, жігіттер, кеттік па? Кеттік, кеттік. Давай, кеттік. Давай, балыққа кеттік. Жігіттер тұр. На кешкі уақыт жел тұрып тұр ғой дейінде? Я, жел. Жел басымайды. Самал жерін. Ауылымызға жігіттер, ауылдың қамбажа көлінің балықтарын ұстап көрек деп жатырмыз, құдай қаласа енді сәттілігін берсін. Қазір қармақ салап жерге бара жатырмыз. Көп көп балық ұстысын деп ойындейміз енді. Ана ана қабар тұрамын деп жатырмыз. Құрман түбі қош келдің! Қапоза көлдің! Барлы жақсы ма? Жақсы! О, бол! Ағап менің! Ауырып ма, бауырып? Да, болды, болды, әңгіме жоқ! Қазі бұл көл деген үлкелер. Бұл енді жүн жүріп, аралап, әрбірді балық жетсе, асықпаса, соны бір керемет табиғи дем алып қайтасыз. Ұзындыға 46 километр осы мұл. 46 километр? 46. Айналып, бұлай кетеді, бұлай бір ап. Одан қайттан бұлай кетеді. Шир ауданына жақындайды ғой. Емен-емен бар. Барлығында ұлай. Барлығы жақсы, ничо. Сіз қанша жасыңыздан балыға ұлып жүрсіңіз? Көзімді ашқалы бері, есімді білгені. Дәптер күлчек пен, сонда, катушка жіп пен, бағында сазанчықтыр, алақандай. Қай өзінде ол? Ол арықтарды көпті, ол кезде. Осы бар еді ол? Ол кезде балық көп, бұл көлге қорқамыз, кішкентай баламыз.
келуге. Жайындар бар, жылып коятын дейт. Сол кезде. Я. Сындария го, терендиги ошо жерде бир 6-7 метр бар. Мына караңыз. Терет, терет. Ана. Исисына. Сын исис кадыгы, вон келет, а? Я, я. Исине келет. На уенда. Кайтарды байлап койып атамын. Кайк кетип калмак үчүн да карай. Терең жерде турмуз, адемий жерде турмуз. Балык да мол экен. Кудайга шүгүр айтып. Дана. Тастаңыз. Эжиң. О, эжемиз. Ага, мына кукуруз элдик. Ага, арре тасыл. Жилин болу берем, а? О, о. Ана, ана, ана. Э, күлет, күлет. Привет, привет. Энс, энс. Энс, стоп, брат. О, мана. Ана, кана. Сачокка салып отырайын енді. Садокка. Садокка, садокка. Ова. Бұл. Кана, абынамыз. О, да, барген. Ал, сал, сал. Судок түрі өліп қалады еті. Ал. Шаштайын ба? Ар, да. Не бивает так. О, тяни, тяни. О, тяни. О, тяни. О, тяни. Что же мне здесь? О, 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 смотри, как это. Да, я кинул это бельбейс. Я. Агер, агер. О, кинекер. Я. Кан, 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 кер, кер, кер. Агер. Садок посол их пробил. Я, я. Садок посол. Агер. Окун екен, мынау балық окун екен. Алабуға, алабуға дейді. Алабуға, қазақша алабуға. Өз жақсы екен мынау жердің балықтары. Жақсы. Анау ананың тағы түсті ана. Ол сазан ба? Карась бұл. Карась. Сазан ба? Қане? Ой, мәрекел, міне. Мінекей. Ох, мәрекел. Аш. Сколько уже поймали? Три. Қане? Үшеу болды. Үшеуіне. Үш балыға ұладық, енді бұлда трофей болмаса да, кішіне-кішіне түсіп атырмын яқсан. Үш, екі рет бір оқын. О, шықытты тартты. Опа, кетті, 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 кетті міне. Жәй ме, жәй ме, құшылмасын да көріп. А, міне, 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 міне. Жәй, жәй. Бері қарай, бері қарай, бері қарай. Жаңа, алла бұға еді, мынау. Карасик. Карасик, а? Ага. Вот там жетер. Охо, нет, карас бір окун. Үш карас болды, мына. Мына ұсталы басы. А. Сені мына. Акерс. А. Заматалысы. Мына. Красноперка. Маған да жаңағыдай қызыл қанатты түсі өлдірді. Бұл карповый, сазановый бұл қандай сонда? Карповым относится, по-моему. Міне, қазір садаққа салып қоямыз. Енді бұндай... Бұндай кішкентайларын жібере салуға да болады да? Уха пойдет да. Иә, пока, пока не бұл. Отпусти после. Садақта жата берді. Иә, пока. Сколько поймаем, столько поймаем. Посмотрим. Да. Тау, что? Міне, міне, міне. Жа, банды өлгі ғой, а? Я, я, я. Ну, қалым ғой. Краснопер. А, мына көрдің. Садықта шайы мен. Ашы. Бек болмасын. Краснопер келеді. Ау, қарба, құрызда берші көп. А, көрген. Әшеген бұл сеқ ұшын шайты, ке? Әшімағамыз. Ел рыбак көп үксіде. Тазы. Тағы біреуін ұстайын, азат қығырдық қой, а? О, мұн. Мұн екі рет түсті, сізге де жаңа. Үшінші ма? Бұла жағын көрінші қысып. Бұл артат сазан қалады.
Но... Ух ты какая! Смотри, ух ты, подлодка же! Эй! Ух ты! Красноперочка! Кан, бери, брат, кан. О! Ой! Бұлар енді өсе размер не болады ғой, үлкені болады ғой, бұлар дұрды. Ес! Тағы кетті. Ой ба! Тағы кетті. О, ма, сине балығы кені, тезе жүзеді. Мелкоматы. Балықта біледі ғой, балықшыны біледі ғой, біз көрсетші. Мәне қалдай болады. Жібере сал. Үлкен ұстайып. Бұлар өс. Апоты? О, бар екен, балықта. Тарташы кел. Сабақ келіп қалды. Тартып алдым. Мәне. Тартып. Бұл сабаққа салуға болады, бұны жүруге болмайды. Иә. Бұл да карас қой. Карас. Бұл да карас болды мына. Иә. Бәрекелді. Неше болды? Ой, жетеді. Жарық бар ма, жарық? Неше болды? Қазір жарық болып қалды. Бесеу, алтау болып қалды. Міне. Алтау болып қалды. Міне. Оо, сабақ артылай толып қалды. Бәрекелді. Балалық шақтан аулайсыз ба сіз балықты? Жоқ, кішкентайымыздан ғой, осы қанқожа көзінің ата бабамыз осы жерде әйтеуір балық ұстап жесе де өлмейді деп алып келген ғой, осы қанқожа көзінің жағасына. Кішкентайымыз осы жақта туылғанмын, құдайға шүкір, әйтеуір бала шағамыз асып қалса осы балық ұстап демаламыз. Асып жейміз, қорып жейміз, әйтеуір. Жаман емес. 20-30 балықшы келеді ғой, аудандан, облыстан келеді. Жәріп жақсы ұйымдастырамыз. Қарамет демалсын. Бұл аралықтар қарма деп атады, қарма. Ол жайында ғой. Жайында ғой, ол жайында. Жайында істейді. Иә, қарма жайында істейді оны. Оны дұздап қояды екен, жақсылап тұр. Оны жеп өлмей деген негізі. Оны жалып дұздап қойып, кептіріп кәдімгі етті сүрлеген не қылып, сүрлеп, сосын барып оны асар екен, сырмағына деген. Қалыммен иіліп, әдем келтіреді де, аналарын ұстап береді де ғой баяғыда. Жем шашып, азығын беріп, балықтар шақырып отырмыз. Құтып отырмын. Күту отыр. Маралға біріншісі ма, Сесалиға біріншісі ма? Маралға өзі әлі. Жаңа кеп, бесіне түсіп қойды. Қазір мәжеден көрек причалды. Анау біреуі лақтырып атыр, қарман. Спин.
қалай үлі керек тәсілі мұнандай болады жігіттер. Қаттырлау жағын әлетті бейді мұнеке. Түшіп кетпей үшін үні о, болды мұнеке. Көрдіңіз де ойыны? Осы әлінерді. Екі шөн жапстырма бай ба? Жоқ, екі шөн бірді. Болады, ә? Ал енді глубина дөсіп ақ қараш ба кен? Нормалды ғой? Нормалды ғой? Сәп, болып, болып, далаға лақтырсың, аны айналып көп әшіп. Толқындардың ішінен сытылып шығып, біздің азығымызға жатқыштар басталамыз істейік мұна, е? Желді кішіне, балықтарға бір қатып. Опа! Есть! За спину что-то зацепил. Смотри, какая красота. За спину? Да. А как? Когда, мне. Ал, мне. Шиелінің балығын біз бүйтіп, мұна, деп бағынан бері амандас па бердік. Садап кесал. Асы. Я, девушка. Какая сильная. Она. Ран, что такое, чудо? Yes. Кел, мен. Жасырым, мен договорим. Кандай, кел жатып. Вот это красноперка. Вот она. Мен айтып отырым. Вот. Мен айтып отырымыз. Вот какая красавица, да? Смотрите, Туран ТВ, красивая красноперка. Вот это. Туран ТВ корень взял меня. Вот ты вас не балтер. Куда он дал кину волану? Или нет? И нужен вставать. О! Красноперка крупная. Давайте, давайте, сейчас. Сюда. Да, молодец. Пускай, малыш. Швейге? Да. Влал, высыпь. Да. Вот. Сколц. А, дарики, это. О! Вот. Ну, а жан, вот. О, мы. Поехали, мина, трофей помоца, да? Параганста? Свежая рыщ. Елдус. Ем таза, дәмді, экологический таптызы, табиғи таза ғой. Опинская гарась, краснопёрка. Осман, не врем ба? Ох, демалып жаты көрек, бір-ек күн ауламын өкті жеті. Рахат, керемет, бал бар, жоғамес бар. Әдем, өздерің көріп отсындар, о балында бөрі, ұстап адам. Get back to the road!